Chusang nangphu chingthi ati, sini chipuchok ati, virvelang non puta nang angkri. Nangseng amonjir vang nali, mane men prujin, ingvai neseng api jo pipli. Ingvai neseng api jo pipli. Chusang nangphu chingthi ati, sini chipuchok ati, virvelang non puta nang angkri. Nangseng amonjir vang nali, mane men prujin, ingvai neseng api jo pipli. Kardom, Biswas kelang korte ingjir atum aphan neli ahin pen aphrangsi kardom pajir-iklo. Non nelitum kedo lake Lunsepo Biren Singh Kathar, alangli pensi pini neli ahin pen chihut chiput ajaimek padoponpo. Alangli keklem kedam along, lun kelun along keklem kedam along kopipi akesung ma lapen alangli han koso lun pensi Lunsepo pu kehok ba laso aputhak neli ahin pen klardak kachini aphan alangliphan arjupon-ikpo. Kechengsi nangli men lapen nangli rong konat along chethan nangchethan-ik nangkok. Kardom, pini nangtum Biswas akhei pen chetong neli kopai mesen thanlo. Pen neli rong binong abangke Charchin. Sitame non abangke neli kadokave document kadokave voter anda dak Jirikindeng si dolo, non neli Jirikindeng si dolo. Lapen neli kelun pen penan bochelo neli, pen kachethang cheng labangke neli toklo, asur kadokave ati otan neli tiarlo, la apei la apei. Apei la apei, kelu kelu, apole po bhai ke hai. Neli toklo, jalo, pelun abangke neli male lun kali, neli Gohai, Ohomia, Uttar Lakhimpur, Dhemaji district amoni. Lapen puthot neli non koson lun bom non si la kemat pang-i nang ta ko ban abangke pirthe dang umprut lo. Nangli komantu aningkan si labangso lun kelun kapangcheng-ikdunlo? Neli kopai ne pen 1999 pensi neli cheng-iklo lun kelun. 1999 pen neli, sorry, 1989 pen neli cheng-iklo, lapen song bong kaprek kaprek aphan neli papelunlo, oi sitame asai atum kadurikom hom pen neliphan neli methang si chonplutlo. Nangli kelun cheng alun kopi koso lun-iklo? Neli kelun cheng abangke chuni nangkethan asengre alam. Rat aphan asapso parve chong-ik ma nangli, maksudnya? Ta. Chuni nangkethan asengve alam, seng dolang ma nang kanghon seratha. Lapen neli kelun ite lunlo. Arju-ik mesen, arju-ik mesen, alo nama. Lapen nangliphan, nangli lun sar pen, nangli lun sar pen koso lun pen iklo nangliphan Lunsepo pu nangkehok koso lun, koso lun pen lo ra nangkachini la lo la. Lata Biren Singh Kathar ta Lunsepo lo pu koso lun pensi nangliphan rat atum nangkachini lo? Neliphan Lunsepo pu nangkehok cheng abangke la Nangseng Vepi si matha Rumpan ade chetang thak pu laso alun pensi neliphan hoklo lapen laso abang monit atum nangkehok dolo neliphan. Lasi neli lapensi chengbom, chengbom, non puta neli chengponbom ason he, tangte la. Nangli lun kelun non ko-an ko jirpo an pleng-iklo? Neli non pini an abangke 87 an, 87. Alun an plenglo, pini an. Nangli ahin pen ove kimi aphan kerung pon ason ta kemek do-ik ma nangli lun lunbom pen? Komat aphan nangli tok pen kapalun, ove kimi aphan kapalun lapuson do-ik ma nangli ahin pen? Neli lalo, neli non la lunbom pen neli penang an bang 12 ariso ejang aphan neli pelunlo. Amen ta neli than pon-ikdetpo. Neli kelun cheng neli abangke Minuting Yaipi, Relila Melekpi, Maning Katharpi, la neli sopi amat lo. Lapen Phultina, Phulmon Ingti, Bikrom Teron, Phultina Rongpharpi, Karik Beypi, Etpi Enghipi, Honmili Timungpi, Helena Phurapi, lake Dima Hasao. Lapen Horen Sing Enghi, la alangtum aphan pelunlo, lapen non ako neli long nanglun basic abangke Birti Tissopi, Promila Tokbipi, lapen Priscilla Beypi. Chorelo. Nangli lun lun sar pen lapu-an ajir ke-ong pen nang koso lun, koso lun amang si nangli ning kachingsam ik nai iklo. Kachingsam nangli ning kachingsam nai nangli lun sar angbong pen. Neli la non lun bom an ke methang an kadoi pada ning chidok chidok le, jadi la non ning chidok ne abangke rat atum ta kechoro pen an dolo amat la kemat pang-in nangta. Nangchohar lek phak pu abangsi ning chidok rong non aphi ke. Nangli lun kelun pen keba video lason album kepon ason dori golo ma? Neli lun along abang dolo tema, sitame neli penang pajethang ulang. Kemat pang-in nangta. Album ponlo. Lapen Kove Abor. Pu la ta album ponlo. Lapen Nangseng Ve Pisi Matha pu Jirindeng alangtum Krungsai ta ponlo. Lapen hala Apei Lapei pu la Bikha pu alangtum Diphu troupe ponlo. Lapen non ako kimi puthot ako non irui bak si dolang atum shooting bomlo. Thekiri Bam Thengku Rong pu. Laso alun ta alangtum ponlo. Ne market bak non ponlo neli lun. Non kelun bom nangli jirkep bak ponlo. Lapen non nangli, non kevang kelang nangli keba akimi ke, alun kelun ni son labang, son do-ik thu-ik lang ma, non akimi ketok bom mate kelun nangli son do-ik lang ma. Nangli ahin pen kachesik tang do-ik lang ma. Neli non kachesik tang abang non neli mixing la final kuri chot nang hedi. Non jirthrok. Mut kopai keme pini nelong ako track, mane la ingkung isi abang a-track nangle lo. Non ta senang le lang halam ta. Non lun akimi. Lasi neli Monday abang mixing nangpo, pajan hai lun chela, kangning han ya lun. Lang. Lapen nangli lun kelun angbong kopine kasiksak lapuson do-ik ma, nangli lun lun bom angbong pen kopine? Kasiksak ke lake ahok lo, nangli karju pen neli ning chethan po pulote la ithudetlo pon melo neli lun ke, kelun abang siksak pi, athe kacherap kachito pu abang, ilitum angbong kavedet ang saide ma batu dan aphan nangcherap dun abang ave. Tame lapu-an angbong sitame neli ko lapu chet pine hem hong poti ji jat jat pen hedi. La he pu chor choleng pu lapen si neli lun ingbom, lapen non neli long nang lun aphan ta neli ahok, la kedam kevang khorsa bhara pachiri pong para kedam tangte neli yang sesai khorsa. Lapen nangli lun lun bom along komat nang kacherap nang kachetodun ason do-ik ma nangli along? Neli along non chuning pen abang ke nangcherap akehai Bidya Sing Terang Langmepi hedi. Alangli neliphan 20,000 labang ke kerang dalo thanglo, donation nangpidunlo. Lapen anpar abang ke la All India Army pu Rongchochopi. Neli thang chine, mane neliphan neli lun arjulo pu alangtum Silchar si do, non ta Army General lo he, tuma Karbipi. Amat alang nang banang lunju miti le bom hen kadokave pu mane neliphan labang phoi nanglo si 40,000 neliphan nangrap det chuni. Labang Indian Army lo Rongchochopi pu alangli si nangphan nangraplo. Lapen non aphan choro re chone, non choro ponbom jong ye. Lapen nangli pen pulo ove kimi aphan kerung pon do pulo, la ove kimi nangli lun kapalun pen ove kimi angbong komatne singer thedung keman ason do-iklo, do-iklo ma? Neli non ove kimi along abang ke kethedunglo tema non ni penap chethang piklo, khaipi, Karik Beypi. Lamai chethang klonglo. La non pini penap, lapen Honmili Timungpi, la kejengkha lo he. Along ta aphan abang welcome nangdopiklo. Pen Ping Hipi, pen Horen Sing Hi Dima Hasao. Alangtum aphan abang ke, pen an atum chehoklo lapen hangbomlo program anta chethong klang klonglo. Lake neli ahin pensi rap ponlo, asonsi cheplang detlo. Lapen nangli kelun kelun, lun kelun angbong pen la, non kakimi kelun angbong pen koso lun nangsi non keba latest chethang bomlo non nangli ahin pen? Non Pini pina bang bong kachethangnei abang ke, la kemat pang-i nangta pu abang mate. Nohok kachethang. Amat nohok nangliphan program nangdeng nanghang puta laso alun ke lunvek nangji, neli abang lun kaselet thulo. La, nangchethanglo. La, la, la. La. Te labangso alun asapso rat aphan parvek choi ma nangji. To, sa. Kung isi ma. To. Alam pulo. La, la, la. Kemat pang-i nangta, nangchohar lekpha, dormi nangpudong parlingpha. Kangnek nangkasarlang, mei nangsekelang, sengkarong ni sengkangsang. Along, ini pinam tangklong. Lapen non, non lapen isi dolang. Nangli koso bihek pen to labangso alun kelun nangli kehang ma, mate komane nangliphan labangso alun nangkerung pon ason do-ik ma nangli hat lun kelun nangli bihek pen? Neli bihek pen, neli bichar lidum ta ning hang-o. Tame neliphan nangkangthur cheng, nangkejapon cheng abangke ilitum nonke thiyelo. Akhai Bosonto Das. La itum la Ri Langtong Oso Dipu lake international award kelong non la director lo. Lapen ingdeng hini abangke lahai son klem nangji, yat nangji pu ning nangpethedun abangke karlitang Kesop Chandra Terang, Jirgindeng. Alangtum hini pute neliphan kaita nang-orhe. Alangtum a-through, alangtum a-hirjume pensi neli non paphrang unbomlo. Nangli lapen, nangliphan konane arong mei do pen kopine nangchopha lason do-ik ma? Damtang lo pen nangliphan nangchopha do-olo tema, neli la Hemphu Mukrang Amei, Dima Hasao abangke sengkan abang ta neliphan nangchopha. Lapen damtang Lammet Amei, Hamren, lapen non sitame neli non la Riso Nimso Longji sitame, Hamren, Baithalangso, Doloni, laso ta neliphan abirta dolo. Mane aningkanvang ta la program along neliphan abang non terngsi nangpimis mela. Aningkanvang ta nangpha. Mane chupinang ason si pulo, mane nangchithi ason hedi. Ason nangchok do neliphan. Nangchudeng pame. Lapen non nangli ove kimi aphan aphrang kangthuri, aphrang kangthuri aphan kopine nangning kehang ason, thedung ason do-ik ma nangli lun kelun ahin? Neli kalanglo, neli la ove kimi aphan abang neli kidi ning doklo ponte, ase jume non juno non ning hang ponte neli laso ajatai abang neli keponji aphan ning hang ako ponbom, ako ponbomji lang chi siklo. Non ove kimi aphan. Alanglitum khoros do non ove non sita neli social media along ta ning hang atum an vangnon pu kaita neli le abangke atovar thupi a. Malo ove kimi atum aphan an ke aphrang keponji aphan ke kaita chisik pen si do. Tangte nangli lun lunbom abang pen council pen mate council pen kopine akerap ason nangliphan long-ik ma nangli ahin pen? Nangliphan nangpajir-ik council pen kopine akerap? Lun lun nai. La non neli klemdam an pu abangke ha, 1986 ma government pen an punon an dona government ta. Laso lun kelun abang aphan thangpiklo tame non pinansi ke niya pho, niya bonglong ta neliphan kerap ave. Tame Biren Singh Kathar singer pu abangke neli Youth Festival along thedung thedung, Lammet Amei along neliphan nanghang. Ta non pini arni abangke sorkar pen art and culture ahin pen punon jat non neliphan abangke thangnat ta avelang. Laso ahin abangke, la abangke neli ning arlo pensi pokling time pensi peklanglo, kerap thangnat ta avelang. Lasi non nangli, non aphrang lun lunbom, non aphrang lun lunbom thei aphan nangli council aphan kopine lun kelun ahin pen kopine kachiningri ason do-ik ma nangli? Lun aphrang ove kimi aphan kangthur pon thekji aphan. Lasi laso aphan neli chesiklo, lasi non nelitum la Karbi Anglong Artist Committee pu along neli hadak central hedi. Dak ta neli General Secretary, Music and Song, Cultural ahin dodunlo. Lapen kedodun abangke la Karbi Film Society ta ha mantu pen non anta executive member lang. La thangnat avelang, lasi la non ephrang abangke ja non seta kobimi aphan ithot pon nangji, sorkar aphan kerap dun nangji pusi neli sik ponlo. Ako alo application ta pi pon neli. Sitame, lapen alangliphan lapuson apor nangchipi pon thek apot, lapuson apor nangchipi pon thek apot neli ahin pen sitame alangliphan suri suri akardom pajir-iklo, lapen non ephrang jume itum NESFAS abitung pen sitame alangliphan kardom kurvangthu pajir dun-iklo. Lasi pini chuhut chiput ke lapu-ansi kangton-iklo, kardom. Kardom.